Dawqcawq puq ma te aerlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaerbyan guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav-euq mqdmq nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav-euq mqdmq nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav-euq mqdmq nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq, dawqtawv bibyov jeq. Kaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hae, iqnan tiqkawv lof-aer Baqburloq nymrgawr ma-euq garkawv ja sawr mawf nya. Arlawq, Baqburloq nymrgawr ma laer aer sher. De, heugar nae iqnan aqdui-anr aqjox-aer taf-eu la laer, heugar garkawv heukawv aqdui-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf. Arlawq, nawr mirtsaq khoertav hawngae tiqjawr, gaqlaq pyur, gaqlaq nav, aqduimaf gaqlaq ner deuq, heu aqjeq mirnae heulof pyeufluf javluf la laer dzeurlaf ngaejawr, Noraq-euq garkawv, Sheqma, Haqma, Yaqpanr, Zaqyo smr ghaq jawr-eu baqdanae, aqduimaf, arlawq, Ercia tsawrhaq, Aqsir tsawrhaq nar, gaqlaq ner tsawrhaq nga. De, teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawf gaqlaq ner-euq lafju pyeuf-a. Teumirnae Kalizaq-euq zanr heu-aq, paqlav-euq zanr maqngeur-a. Aqdir aernar paqlav teu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr Kali-anr janlar-euq, arlawq, nar gaqlaq pyur deuq nar, gaqlaq nav deuq nar Haqma nar, gaqlaq pyur teu-aq, aqnyir nyir saq ghaq-eu zaq nga, Yaqpanr-euq lafju nga laer haw ma, arlawq. Nar heujanr-aq, Baqburloq nymrgawr ma-euq garkawv hawngae tiqjawr, mirtsaq khoertav dawq ngaeq dawq bav tsawrjeuq tsawrca heumyavni jawr-eu dawq ngaeq-eu maqdur ler-eu heu, artanr artanr jeq nae jav de. Nymq mirkhanq laer aer ngae lawr, 195 mirkhanq laer aer-eu teu, dawq ngaeq dawq bav teu-aq, 6500 ghaq-anr nae 7000 ghaq dzaeqni-eu jawr nga jeq, arlawq. Nar teumirnae Aqkaqzaq jir-eu, aqdui Aqkaq haqniq, arlawq, arkeur aqjeq laer heu khawfni-eu, aerma, aqdui lafkhoer nae khawf dawq ngaeq dawq bav beugar ghawqmya jeq jav-eu heu, aqgeu gar nae bymq lar-awr aqgeu gar nae baelar-eu nga laer aernar, haeq nymq-mr nae bisiq ma. Baqburloq nymrgawr ma heugar nae bae-euq mae laer, arlawq. Mirnae, haeq khoerjeq Baqburloq nymrgawr ma-anr maqir-eu siq khoer ardanq bae-eu sanqbof garkawv arcuiv paraer ma, arlawq. Morseq nae bof-eu mae. Morseq laer aernar, ircuf nae gheudov ghaq, arlawq, aqyawf 1500 khof-anr yawkaq-anr daef yaf-awr nae, haeq teu aqyawf bawrtsanq bawrdanr Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae 40 khof can ngae, 1446 khof-anr nae 1406 khof teukaq-anr bof-eu mae laer siqlar-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv anr nae deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, deuvma 50 deuv anr gar nyiq paf birnya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqmir bae-eu garkawv. Nar deuvma nyiq paf tiqpaf deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca baelar-euq garkawv, dovlar-euq garkawv. Arlawq, deuvma 1-anr nae deuvma 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma oeq kawv-eu garkawv boftaq, mqbae mir baebae-euq garkawv, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, Nawr-aq-euq garkawv dzeurlaf ngae pov-aer-eu nymr pov-aq, Baqburloq nymr gorma garkawv boftaq-euq mae arlawq. Nar, maeqhu pawle ngae tiqjawr deuvma, ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr nae 50 keuv nga laer mar-iq, tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yorsaev laer aer sher. Tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq-euq garkawv-aq arlawq. Teumirnae ardanqbae-eu sanqbof garkawv lafkhoer bof-anr taq-euq mae. Baqburloq nymr gorma garkawv arlawq. Haeqnymr ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni gui ma arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni, deuvzaq 1. Khoerngae, mirtsaq-eu khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, dawqbav tiqjeq taef-aer bav-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf nanrma dovkhaeq paw pawrghae luf ngae, Siqnar mirtsaq-anr daega tiqtsanr irmawr khoergar jawrduq dan-euq mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Lar-awq. Aqduimaf tsaqbyav taev-awr, yawmuiq-aer puiv ghanr khar-eu. Khoermirnae, aqyawfmaf khaqlo-euq danzar tsaqbyav geuf-awr, luvboeq-eu danzar tsirnav yawtawr geuf-eu mae. Teumirnae, haeq heu Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq nga de, Sheqma, Haqma, Yaqpanr-euq zaqdeuq khoerdeuq myaqlar nar, aqyawfmaf dawq tiqjeq taef-aer ngaeq, tiqgar taef-aer, tiqkawv lof-aer taef-aer jawr nga. Nar aqyawfmaf nuima gm gar khawf mawrlar, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq gar khawf mawrlar. Nar zaqsiq tsawrganr khawf par anr nga siq. Aqjox nga laer aernar, jawrduq jawrzar Siqnar mirtsaq-anr-aq, khaqlo gawqjawq teunav nav-anr maqjav-eu mirnae, khaqlo yur-awr nae nymr maqtsov nya nga. Arlawq, nar luvboeq yur nae maqtsov nya nga. Teumirnae, aqyawfmaf-euq zaqsiq tsawrganr povdov nga. Tsaqbyav taev-awr nae jer, puiv ghanr-awr nae, nar tsirnav yur-awr nae-euq nymr tsov ma. Haeq heu-aq, เป็นเทคโนโลยี arlawq, zaqsiq tsawrganr yawshuif shuif-aer dovlar-eu. Haeq iqnan, mrmyawq keuka yawshuif shuif-aer dovlar luf gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae tiqdzer dzaq-anr aernar yawnya nga. Aerkhawf, yahaw ngae tiqjawr, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov-euq zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae, mrmyawq keuka yawshuif zmq-awr nae aqjeq janr le. Heu janrdov nya-euq heu-aq, jaceuq paq-aer nga. Yawmuiq dzerdzaq-anr haw ngae tiqjawr. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae maqmuiq aqjeq mirnae dovlar laer aernar, nuima taq-eu maqtsaq, dawqpaeq taq-eu maqtsaq-eu mirnae maqmuiq-eu jeq dovlar nya. Teumirnae nawr jav-eu, nawr nya-eu, nawr za-euq lafsawq teu-aq, yawmuiq mae de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aerkhawf, yayanr tiqjeq-aq, teu zmq-awr nae, yawqha-euq myavpyawq navmaer, yawqha-euq tsawrmyanr gharduq, yawqha-euq nymr gorma, yawqha-euq tsawrmyanr javni, yawqha myavpyawq navmaer javni laer khoerlof-aer mr nar haeqnymr-anr, Baqburloq nymr gorma tsov-eu deuq lof-aer laeq-ir nya. Deuvzaq oeq, khoernar, aqyawfmaf aer-eu, aqdui mirtsaq khoertav doeni maqya jawrghawq maqya jawrbyav-eu gharduq lar-awq. Aqduimaf meuq tiq meuq teq-awr, meuq-anr tuv-eu nymr gorma tiq nymr tsov-awr, aqdui-euq tsawrmyanr dovni mr kar-eu. Khoerngae, Ya've Miqyaer zafkale-awr, tsawrhaqzaq nae teq-eu meuq-anr hawr-eu aqyawfmaf nae tsov-eu nymr gorma-anr hawle-euq mae. Hae, aqyawfmaf uqsoer aer ma. Tiqkawv lof-aer gm, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq. Zaqsiq tsawrganr anr-awr nae yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov jeq dovlar-euq. Aerkhawf ni aqyawfmaf aer-eu, hae, aqyawfmaf ngaeq-eu dawq, aqyawfmaf noeq-eu khoer-aq, Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu, Miqyaer-euq nuima-anr maqtsaq-eu, Miqyaer nae aer-eu taq-eu taf-aer dawrnaq-aer jav-eu jeq. Miqyaer-aq, tsawrhaq myaqlar-eu naeq-aer mirtsaq khoertav bijawr byav ghae-awr, bijawr khawq ghae-awr, bijawr ghawq mawf-a. Yawqha-euq paq, yawqha ca, yawqha jawrduq jawrdanr. Aerkhawf aqyawfmaf maqngeur. Miqyaer tov aertaq nga laer-aq, aqduimaf maqya jawr byav ghae ni tiqkawv lof jawr ma. Nar, nymr gorma tsov ma. Meuq teq-awr nymr gorma tsov ma. Aqdui-eu nymr gorma tsov khoer arnavni gor-aer nar, mq khoertav tsov tuv ma laer aermawf gha. Tsawrhaqzaq haiq heu mae. Miqyaer pyeuflarni laejae-eu, Miqyaer-euq artiv-anr gorlarni, haeq heugar nuima huiq-awr nae, Miqyaer-euq artiv-anr yurgeuf ler-eu, caegeuf ler-eu nuima huiq-eu baqda mirnae, haeq aqyawfmaf aer-aq, mq-anr tsovtuv ma laer aer ghaq tsovtuv-eu jeq nga laq? Mq-anr tsovtuv nan nar-aq, Miqyaer zafkale ghaq, Miqyaer zafkale-awr yahaw le-aq, arlawq, arho tiq mawr nae, ngar tsawrhaqzaq nymr ngaq tiv tsovtaq-eu lof-aer tsovgor le laer aernae pyeufler nya jeq mae laq? Aqyawf nae tsovgor khavlef-eu khoer-aq, aqdui laer awrmof-anr nae parya haw-ir-eu beu ngeur mae laq? Haeq teulof durni, tsawrhaq nae arnav nya-awr arnav bym-awr arnav ghae-euq lawq hawr-eu khawfni, aernyaf maqnyiq-a. Miqyaer jawrgar lekeuv-eu aer-eu khoer-aq, uiyoer lar paq-aer ghae jeq pyeuf-a. Miqyaer aqyawf zafkale-awr nae yahaw le-eu aer-eu beu, Ya've Miqyaer zafkale-awr tsawrhaqzaq nae meuq-anr, teq-eu meuq-anr hawr-eu nymr nymr gorma tsov-euq gar hawle-euq mae. Khoerngae, Ya've Miqyaer aer-eu, Hawsher, aqyawfmaf tsawrhaq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu-aq, aqyawfmaf mr-eu ardanq bae-eu taef nga. Aqkar aqyawfmaf mrmawf nya laer noeqmawr taq-eu jeq maqmr pyeuf nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav-eu nga. Dzawr, aqdui irkar-eu. Haeq teumirnae, aqdui laer aernar, Miqyaer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar smr ghaq lof zafkale-awr nae hawle-euq khoer mawrlar-eu mae arlawq. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqbi ghovshaw nyani bipyeuf-ir gharduq, khoergar aqyawfmaf-euq dawqbav-anr lavbanq lavlanr naeq-ir kar-eu, lavkeuq lavso naeq-ir kar-eu, lavbanq lavlanr naeq-ir kar-eu laer. Khoernar, Ya've Miqyaer nae aqyawfmaf-anr khoergar nae mirtsaq-eu khoertav doeni bijawr byavjir-awr, aqyawfmaf meuq khoermeuq maqpar teqni byaer-euq mae. Ya've Miqyaer nae mirtsaq-eu khoertav kharjawr-eu tsawrhaqzaq-anr, zaq-eu dawq-anr lavbanq lavlanr naeq-euq mirnae, jawrduq khoertsanr-anr Baqburloq laer kur-euq mae. Khoergar nae Ya've Miqyaer aqyawfmaf-anr mirtsaq-eu khoertav doeni bijawr byav-ir jir-euq mae. Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq mrshawq ngamaf Baqburloq nymr gorma tsov-eu garkawv teu-anr tafler-awr nae, ngaq ha-anr nawr aqjeq maeqmawf-eu le, ngaq ha aqjeq ya dzawgeuf-eu nga laer, yawqdawq navluf yawqjeq navluf maqnoeq taq nya-eu law hawrkhawf, ngaq ha-euq daefzir-anr taf-eu jeq, nawr tsaqtsov-awr nae aqyawf ghaq aqyawf-anr ngaeqnaeq mawf-eu jeq, maeqnaeq mawf-eu jeq, nawr maeqlanq kale naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu dawq-anr khawfni, Yawshawr Saflar nuima lafkhoer nawr gar mr-awr dawq ngaeqghae naeqlawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Baqburloq nymr gorgorma, Baqburloq aer ngae tiqjawr nyiq jeq-a de. Meuq tiqjeq, hawr-eu nymr gorma tiqjeq, nyiq jeq luf Baqburloq laer kur mae. Baqburloq meuq iqnan keuvni javluf-a siq. Babylon, arlawq, Iraq mirkhanq-anr jawrduq jawrzar khoertsanr, arlawq, khoer dawqpae iqnan keuvni arhuba heugar tsov paq laer aertaq-euq khawfni-eu, jawrduq paertsanr khawfni-eu povmawr nae arlawq, Baqburloq khoermeuq teq-eu khoer maqteq tsaf nyani, Baqburloq nymr gorma khoer maqtsov tsaf nyani, naq-euq mae, byaer-euq mae, taq-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, Baqburloq meuq-eu saflar, Baqburloq nymr gorma-euq saflar, saflar aer ngae tiqjawr naef laer khawf aer-awq. Baqburloq-eu meuq-eu naef, Baqburloq nymrgur ma-euq naef teu maqshir nga siq. Mirtsaq khoertav doeni javluf-a. Aqjox-aer mawrlar la laer aernar, arhu arnan Baqburloq nymrgur ma tsov-euq tsawrhaq nuima aqjox taq ma-iq, iqnan-euq tsawrhaq nuima khoerlof-aer taq-euq garnae mawrlar-eu mae. Aqdui maqyanr nar, Baqburloq nymrgur ma tsov-eu tsawrhaq-euq deuq-euq nuima anrlar nya de. Iqnan mirkhanq doeni mawrlar mae, nymrgur ma tsov duidui luf mae. Tiqkhanq-anr nae tiqkhanq arlawq, yawjeq maeqjeq haeq heu arlawq, tiqmeuq-anr nae tiqmeuq, America mirkhanq-anr ghawqmya yarkhof khawflar ngae tsov-eu arlawq, nar Paris, nar New York, nar haeq heu Dubai arlawq, gor duidui-eu nar nymq-mr par tsovluf nga siq, teunav maqtser gor-eu, aqkar naeq-aq navnuiv khof-anr tsov ghaq le laer, khoer arnavni gor nga laer aernar, laftav paw 1 kilo aerghaq de. Haeq heu 3 mer, arlawq 3 manr aer-awq. Gurteq-anr jav-eu nymr, Taiq mirkhanq-anr gor dzaeqdzaeq-eu nymr aqgeu nymr nga aernar, มหานคร teu 314 manr gor nga jeq. Nar haeq heu gar, haeq heu-aq, uqshoe aer maq 3 manr, 3 mer de. Teumirnae heumyav ni-euq armyav myavni gor dzaeq nga, 100 myavni. Arlawq, 100 myavni gor dzaeq nga. Nar ตึกใบหยก 2 nar 309 manr, nar ตึกริมน้ำ nar 258 manr. Nar teumirnae nymrgor ma khar tsov nya-euq tsawrhaq nuima huiq mae. Myavpyawq jav, narmaer jav, aqcawq yawzeu baw, aqcawq taqhuiq taqmanr-a. Nar, aqjeq aqdui-anr aqjox taflar aernar, aqdui yayanr-eu tiqjeq-aq, taqtsov laer maqngeur-a de. Tsov nya nar tsov-awq. Tiqtiv taef-aer maqngeur, nyiq tiv, ngaq tiv, 10 tiv khawf tsov-awq. Aerkhawf, Baqburloq nymrma, nymrgor ma tsov-eu khoer aqjeq laeqla laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni maqngeur, yawqha-euq yawshaef khanqsaer javni, Miqyaer-euq tsawrmyanr muiqni maqngeur, yawqha-euq tsawrmyanr javni, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr maqngeur, yawqha-anr yawqha bi taqhuiq bi taqmanr-eu khoer hmq mae. Teumirnae iqnan-aq, nawr jav-eu teu yawlaeq-a. Nawr mirtsaq jav-eu, nymr tsov nya-eu, lo yawshuif jav-eu, khoerjeq heujeq jav-eu teu yawlaeq-aq, teugar maqngeur-a. Aerkhawf, aqgeu ngae laeq-ir nya la laer aernar, nawr kharjav-eu jeq-eu baqdanae haeq ngar heu javle. Heu-aq, ngaq-anr bi noeqpoeq-eu, ngaq-euq tsawrmyanr bidov, ngaq-euq myavpyawq narmaer bi javle laer noeq-ir nar, javmyaq-eu deuq taef-aer maqngeur, javcuiv-eu deuq khawf, aqgeu tiqdzerdzaq-anr nae ngar aqcawq taf-aer dzaeqle laer aernya-eu nuima, nuima huiq-eu nuima, janrghae-eu nuima anr nar, haeq khoer mae, haeq khoergar yayanr-eu, Baqburloq nymrgor ma tsov-eu tsawrhaq deuq lof-aer, Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr maqngeur, Miqyaer-anr yawzeu baw maqngeur, yawqha-anr taqhuiq taqmanr-eu, yawqha-euq tsawrmyanr jav, yawqha-euq myavpyawq narmaer javni mr nar, haeq teu mae laeq. Teumirnae, de, jav-eu deuq taef-eu iqbax taef maqngeur-a. Maqjav-eu deuq iqbax khawfni-euq, yawqha kharjav-eu jeq-anr, de, maqsiq tiqghaq navnav, nawr myavpyawq narmaer muiq nar khawf, ngar khoerghaq navmaqtser myavpyawq narmaer muiq dzaeq le. Ngar yawba ba dzaeq nar, ngar khoerghaq navmaqtser ba dzaeq le. Ngar gor dzaeq nar, khoerghaq navmaqtser gor dzaeq le. Arhu arnan yawtsur mirnae nuima huiq-aq, iqnan yawjae mirnae nuima huiq-eu tsawrhaq dovlar nga. Ngar khoerghaq lof maqtsur-eu beu laer. Teumirnae, nawr yawmuiq jeq za-euq teu-aq yawmuiq mae. Aerkhawfni, nawq-euq myavpyawq narmaer maqngeur, nawq-euq tsawrmyanr maqngeur, Miqyaer tsawrmyanr muiq-eu jeq bidov lar lawq. Teumirnae, haeqde khoerjeq aqcawq taef nymrgor tsovluf-eu maqngeur, maqyanr nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf nymrgor tsov-awr nuima huiq-eu jeq povluf nya bawr. Nawq-euq daefzir lafkhoer aqjeq-eu nymrgor tsovluf le. Aqcawq binoeq muiq-eu, aqcawq bi jaceuq-eu, aqcawq taf-aer dzaeq-eu, aqcawq taf-aer myavpyawq narmaer jav tsawrmyanr dov-eu laer aernya paq-aer. Haeq iqnan nargawr COVID 19 heu baqdanae nuima huiq-eu nymrgor ma ghawqmya nymr lavnaq bala heu myav siq nga. Mirkhanq-eu dzoeqdzaq mr-eu maqaer, jeqgaf jeqka mr-eu maqaer, maeqbawq bawqtov jav-awr khoerjeq mrpyeuf le, heujeq mrdov le, khoergar mr-awr heujeq, khoergar ir-awr heujeq mr-awr khoerjeq janr le laer aertaq-euq khoergar, Miqyaer maqsiq tsawrhaqzaq-anr aermawf-aq, nuima taqhuiq. Yawqha-euq myavpyawq narmaer javni, yawqha-euq Baqburloq nymr gorma tsov-eu laer taev taq laejae, Miqyaer-anr povlar-awq laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-eu paq arlawr. Mirnuiv khof nae bae-awr tsuif nuiv khof khawf javluf-eu hae, mrshawq hawngae-aq, iqnan de, ghoeq nan maqngeur, 31 nan-anr, 3077 ghaq byanlar ngaq jeq taq mirkhanq-anr nar shir-aq 57 ghaq. Shir-euq tsawrhaq nar, smr khaq shif myaer kof tanr ghaq dzaeqni laer arlawr. Hae nymq-mr garkawv urler ma. Baqburloq nymr gorma aqjeq maeqnaeq laf-eu la laer sher. Yawmuiq mya guiqlanq huiqma narhaq-eu, Baqburloq nymr gorma teu zmq-awr nae Miqyaer aqdui-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu la? Baqburloq nymr gorma heu-anr tafler-awr nae aqdui aqjeq dzawgeuf paq ghae la laer arlawr. Zawr muiq-eu garkawv mae de, aqdui-anr khawf taf-eu garkawv mae arlawr. Hae, yawkawr ir ma, ardanq bae-eu jeq-aq, nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya laer maeqnaeq laf-eu mae. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. Ngeur mae. Nawr nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya de. Sanqbof dzaw-eu tsawrhaq khawf nuima huiq-awr nae maqgui maqlaejae, saqlaq saqlaqma deuq-anr yawzeu maqbaw nar arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Gar mr-eu tsawrhaq deuq khawf aqyuif aqtsu deuq-anr yawzeu baw maqsiq nya, nuima huiq nar Miqyaer gar khoer maqmr nya. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq khawf nuima huiq nar arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Nawr aqgar jawr, aqjeq mr, aqjeq pyeuf law hawrkhawf nuima taqhuiq. Nuima huiq nar arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya-eu yawduq baw mae laer, Baqburloq nymr gorma garkawv aqdui-anr maeqnaeq luf-a. Teumirnae Baqburloq nymr gorma laer aer ngae, Baqburloq laer aer ngae, nuima taqhuiq, nuima taqhuiq, nuima taqhuiq. Yawqha-euq myavpyawq navmaer taqpov, yawqha-euq nuikhanr taqgeuf, Miqyaer-anr pov-awq laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqjox-aer nuima huiq-eu nga aernar, aqyawfmaf tiqghaq tiqgar tiqghaq tiqpyawq-aer maqjawr-ir mawf-a. Tiqkawv lof-aer jawruiq taq-awr nae, jawrgawf taq-awr nae, maqsiq, tiqghaq paq nae nyaefsuf taq-eu paq tiqgar-ir maqbi ir. Maqngeur nar, maqir mawf nya laer tiqkawv lof-aer jawr ma laer aqgeu ghaq-euq baqdanae lawq maqsiq. Aerkhawf aqyawfmaf gargm-awr nae Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr puiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae Miqyaer aqjeq laer aernaeq-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 28 aer-eu, khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-anr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awq laer, mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awq laer dawq ngaeqghae naeq-a, ghaq bif-a. Arlawq, heu-aq, tsawrhaqzaq tiqghaq tiqgar jawr nae mrdzaq khawf dawr-eu khawf muiq-a. Arlawq, teumirnae tiqkawv lof jawr taf-eu yawmuiq dzerdzaq jav mae. Aerkhawf, jawrghawq-eu teu khawf yawmuiq jeq jav. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq Miqyaer khaer ngae, nawr khoergar jawr-ir-awq, khoerjeq mr-ir-awq laer. Teumirnae aqdui Miqyaer nuima tsaq nar, tiqghaq tirghaq ya pyaeq-a de. Miqyaer sheuqghae nar khoergar ir-awq, Miqyaer sheuqghae nar khoergar mr-ir-awq. Tiqghaq-eu zaqkhav tiqghaq, tiqghaq-eu sanqpaq tiqghaq geuf-awr nae khoerlof maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-awr nae jawr-awr nae, Miqyaer mirkhanq huiqlar manrlar ni tiqkawv lof jawr taf nar jawr kar-eu. Aqmeq. Aerkhawf irdov-awr nae Miqyaer mirkhanq huiqlar manrlar ni ya ir-a laer Miqyaer khaertaq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1-eu taef-aer maqngeur, deuvma 9 deuvzaq 1-anr lafkhoer, mirtsaq khoertav ircuf danqpymq jir lar-awr nae tsawrhaq yaef ghaq taef-aer dzer lar. Noraq aqyawf miqzaq, aqyawf zaqyo smr ghaq hawr-eu aqtsu smr ghaq dawqtawvluf yaef ghaq nar, Miqyaer nae lawvdzaq ni Aqbyaq, Noraq-eu, Noraq-anr hawr Noraq-euq zaqdeuq-anr aernaeq-aq, khoernar Miqyaer, arlawq, ardanqbae deuvma ghoeq deuvzaq tif. Khoernar, Miqyaer Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq ngaeqghae-awr aer-eu, Jeuqle urle-awr myaqlar baerlar-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awq. Haeq teumirnae Miqyaer mirtsaq khoertav doeni tiqgar tiqjeq muiq-eu jav, tiqgar tiqjeq guiqlanq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar Miqyaer bimr ir mawf-eu mae. Aerlaw hawrkhawf ni aqjeq-a laer, Baqburloq nymrgmr ma tsov-eu tsawrhaq deuq ardanqbae-eu deuvma 11 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, khoernar, aqyawfmaf aer-eu, aqdui mirtsaq khoertav doeni maqya jawr ghawq maqya jawr byav-eu gharduq lar-awq. Aqduimaf meuq tiq meuq teq-awr, mq-anr tuv-eu nymrgmr ma tiq nymr tsov-eu. Teumirnae, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr dzaeq-awr dzeur-eu mirnae, Miqyaer aertaq-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu mirnae, aqyawfmaf nuima huiq-eu nga laer, Miqyaer-anr cae-eu nga, Miqyaer-anr puiq-eu nga, Miqyaer-anr muir-eu nga. Aqyawfmaf Miqyaer-anr Miqyaer maqbi geuf ni, yawqha Miqyaer geuf ma laer aer-eu jeq, aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Baqburloq nymrgmr ma tsov-awr nae Miqyaer-anr puiq-eu jeq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqngeur-eu, yawqha-euq zanr yawqha baedov-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, yawqhar yawqha Miqyaer mqtav jawrgar aqyawf-anr dawrcoeni cawqcawq-eu khoer garma laeqhmq taq gar maqgeuf ni, yawqha-euq garma povdanr-euq nga. Teumirnae Baqburloq nymrma laer aernar, yawbanq yawlanr laer khawf aermawf-awr nae, aerkhawf aqyawfmaf ardanqbae ngae-aq, aqyawfmaf-euq dawqtsuif haeq laer-a de. Mqtav-euq larghov aer sher. Miqyaer-euq larghov. Hae iqnan, mirtsaq khoertav jav-eu uqduq tanq-eu zanr yawqzanr navluf, aqyawfmaf mqtav-euq larghov le, aqyawfmaf Miqyaer-euq larghov pyeuf le laer aermawf-a. Aerkhawf Miqyaer hawngae-aq, yawbanq yawlanr, yawkeuq yawso-aer laer, Baqburloq aernar, yawkeuq yawso-aer yawbanq yawlanr aermawf-a. Teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu uqduq tanq-eu zanr teu-aq, yawkeuq yawso-aer yawbanq yawlanr-aer ghaeluf-a. Hae khoerjeq Baqburloq nymrgmr ma tsov-eu tsawrhaq deuq nuima huiq-eu nga laer aqjox mawrlar la? Aqdui yawqhar yawqha nuima khawf tser mr haw. Ngar nuima huiq-eu nga laq, nuima huiq-eu nya laq laer aqjox tser mr nya la aernar, aqjeq-anr nae siqlar la aernar, tif bi jaceuq mawf-eu mae. Aqdui yayanr-a de, aqcawq nae bi noeqpoeq bi jaceuq mawf nar haeq teu mae. Nuima huiq-eu anr nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu. Hae, Baqburloq nymrgmr ma tsov-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf bi jaceuq mawf-eu mae. Aqyawfmaf-euq tsawrmyanr jav mawf-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq haeq-eu nga. Tsawrmyanr dov mawf-eu. Arlawq, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr gharduq tsovle laer aqyawfmaf aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq jawrduq yurmawf-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq, mqtav mirkhanq, mqtav mirkhanq-aq Miqyaer-euq jawrduq-aq, tsawrhaq-euq jawrduq maqngeur. Nar, lekeuv nya-eu maqngeur gar nae, lekeuv nya-eu janrgeuf-eu haeq teu jir jaqmyawf mae. Mqtav, mq khoertav tsovtuv le aer khoer, tsovtuv nya mae laq? Maqtsovtuv nya, maqtsovtuv nya-eu mar-iq jaqmyawf myawf nga. Ngeur mae, jaqmyawf mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq jawrduq yurmawf-eu khoer aqjox-aer yurlar aernar jaqmyawf myawf-awr nae arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf. Uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq jeq-a laer, tsawrhaq myaqlar baerlar-eu naeq-aer, tiq ghaq tiq coer, tiq ghaq tiq khanq-anr, tiq ghaq tiq gar jawr ghawq ghae-awr, jawr byav ghae-awr, jawr byan ghae-awq laer aertaq. Aerkhawf aqyawfmaf aer-eu-aq, maqya jawr byav ni, tiqkawv lof ya jawr ni laer aqyawfmaf aer-eu mae. Nuima huiq-eu nga laer aqjox-aer par siqlar la aernar, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu de, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu. Hae tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, aqyawfmaf Baqburloq nymrgmr ma tsov ma laer noeqtsaev-awr nae aqyawfmaf tsov-euq mae. Haeqnymr 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 5-anr nae 6-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf yawqghaq navluf paerkhanq dm-eu lof-aer, nuinanq nuiyu dm dav-awr, tiq ghaq tirghaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Haeqgar yawnav nav-aer bof navtaq gar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nuima huiq-eu tsawrhaq aqjeq-a laer, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Miqyaer lavtsoeq-eu mirnae, mqmir nanrma bala khawf lavtsoeq taef-a. Nargawr, jaqlaer, uqyaer, nanrtsar khawf lavtsoeq-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, nuinanq nuiyu anr nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif ma laer aertaq de. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, nuima huiq nar, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya laer tiqpov par-aer sher. Ngeur mae, nuima huiq nar, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. Heugar maqir minav-aer, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf ya coq-ir-euq mae arlawq, nuima huiq-eu mirnae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, dawqpae taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq pyeuf-ir-eu mae laer aer sher tiq nyiq smr. Dawqpae taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq pyeuf-ir nya-eu mae. Haeq heugar tiqkawv lof gui ma heu-aq Miqyaer nae aer-eu dawq arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuvzaq 6 tiq nyiq smr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer aer-eu, Hawsher, aqyawfmaf tsawrhaq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu aqyawfmaf mr-eu ardanqbae-eu taef nga. Aqkar aqyawfmaf mrmawf nya laer noeqmawr taq-eu jeq, maqmr pyeuf nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav-eu nga. Dzaw, aqdui irka-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqbi ghovshaw nyani bipyeuf ir-eu gharduq, khoergar aqyawfmaf-euq dawqbav-anr lavbanq lavlanr naeq-ir kar-eu. Teumirnae, aqyawfmaf-euq yawmuiq dzerdzaq arlawq, uqshoe aer ma, yawmuiq dzerdzaq aqjeq jeq jav la? Aqyawfmaf yawmuiq dzerdzaq jav mae de. Baqmaf baqmur yawmuiq-aer mr-eu gar mawrlar arlawq. Khoerjeq lawr, tiqjeq arpyar jav nga. Nymr nymr gawrgawr ma tsov ma. Khoertaef maqngeur-eu, dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq nya, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae. Khoertaef maqngeur-eu, nuima gm nga, nuima tiqgar gm nga, มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน nuima tiqgar gm nga. Khoertaef maqngeur-eu, dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrnya nga. Teu nav huiq-eu gar mr aer-eu-aq, nuima maqgm nar maqgeuf nya. Nar, baqmaf-eu gharduq sharnoeq-eu arlawq, baqmaf-eu gharduq sharnoeq-eu. Teumirnae, heugar hawsher heudeuq yawmuiq nga de. Aerkhawf yawmuiq khawf aqjeq-a laer, nuima taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq pyeuf-ir nya mae. Nuima gm yawmuiq mae de, arpyar jav-eu yawmuiq mae, bawqtov jav-eu yawmuiq mae. Yawmuiq jeq zmq-awr nae yawdoer jeq mrpyeuf-eu nga. Teumirnae Baqburloq nymr gawrma aqdui-anr aqjeq maeq nga laer aernar, yanr-awq, nawqnae za-euq yawmuiq teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmqluf ma laq. Maqngeur nar, yawqha yawqha dawqpae taq-awr maqmuiq-eu jeq bidov lar-eu laer ghae le laq. Teumirnae, haeq Baqburloq nymr gawrma tsov-eu tsawrhaq deuq arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Aqyawfmaf nae za-eu yawmuiq khoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq tsawrmyanr zmqni gharduq maqngeur-eu, yawqha-euq gharduq. Haeq iqnan aqdui maqyanr nar, maerjuir juir-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, khoerjeq jav, heujeq jav nga, khoernavni muiq, heunavni muiq nga laer. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr binoeq nya mawf-a de. Aqdui maerjuir maqya juir-a. Jav dzaq-eu tsawrhaq-anr, jav zaq-anr maerjuir taq juir. Tsawrdoer tsawrcawv-anr myavnav taq nav laer dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq. Haeq aqdui yayanr tiqjeq-aq, aqdui nae za-euq yawmuiq teu lawr, aqjox-aer zmqluf le. aqdui nae za-euq zaqsiq tsawrganr, aqdui nae za-eu lafsawq, arlawq, ngar jav-awr ngar za-eu ngar pyeuf-eu heu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmqluf ma laq laer ya narhaq nga. Haeq nymq-mr Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Aerkhawf, buq-ir-euq khoer-anr shiqshaq-eu nuilov gharduq taqzmq. Gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq. De teumirnae, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq biza-euq teu-aq, nawr yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, hawr-eu arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani, arsaq saqler ngae mrpoeq lafsawq zani, aqmeq. Heuzir taef-aer maqngeur-eu, zaqzir-anr keuvni jeqbir pyeuf-awr, aqkar karzir Miqyaer-euq maeqshi yawmuiq nga, sarjax zif-eu ngaq-euq zaqkhav, kuirlaf zaqkhav yawmuiq ghaq-awr, haeq nawr yawzaq yawcuiv-anr hawpir nya-euq mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr bi uvlanr ma laer Miqyaer aernaeq laf gar geufmawf. Teumirnae, mrshawq ngar narhaq mawf-eu-aq, nawr Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawmuiq jeq zmq-awr nae maqmuiq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar-eu jeq, Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu jeq, Miqyaer tsawrmyanr cawv-eu jeq mrluf le laq? Mrluf nar noeqpov noeqpar mr-awr nae-euq, nawq nae za-eu yawmuiq jeq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae laer noeqmawr dov-awq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, yawqha khawf arsaq saqler ngae, mrpoeq lafsawq zani zmq-aq. Aqgar yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer aqdui buq-ir-euq, aqdui kakhof-eu jeq za-eu, arlawq, aqdui mrnya-eu-aq, aqdui-anr katir lar paftawf taq-awr nae nyaefsuf lar-eu jeq maqjav-eu khoer-aq, yaeqbawq saerlu-aer taqzmq. Miqyaer-euq tsawrmyanr cawv paq-aer taqzmq. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqmuiq paq-aer taqzmq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf paq-aer, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq-aer, aqcawq-anr cawba-eu jeq-aer zmq-awq. Teumirnae, Baqburloq nymrgor ma-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer, nuima huiq nar arsaq yawmuiq-eu paq-aer maqsaq nya. Nyiq jeq tiqjeq, dawqpaeq taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq pyeuf-ir nya-eu mae. De, yawmuiq jeq khoer yawdoer jeq lavpyeuf nya. Arlawq, naef sanqpaq khoer Lucifer-eu ardanq bae ngae-aq, aqyawf lof-aer hawmuiq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Mqtav ghaqkhaer-anr nae aqyawf lof-aer nya-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf Miqyaer-euq artiv yur mawf-eu mirnae, Miqyaer pyeuf mawf-eu mirnae, Miqyaer caegeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr mae. Ngeur mae, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr mae. Miqyaer-aq, shawrjaev ni ghae Miqyaer, yawshawr Miqyaer mirnae, maqtsaq-eu jeq-anr maqhageuf nya de. Maqmuiq-eu jeq-anr, maqtsaq-eu jeq-anr nar, aqyawf yarkhaq yadar-eu mae. Yarkhaq maqdar-aer maqgeuf nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawshawr Miqyaer mirnae, dawrtsaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae. Aerkhawf, aqdui dzerdzaq paer aernar, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a. Yarkhaq dar-eu khoer ardzaeq maqbi dzeurni, yarkhaq dar-eu lafkhoer nae, yawdoer jeq-eu lafkhoer nae, yawmuiq jeq aqjox-aer bidov lar paq nga laer Miqyaer tovluf-eu mae. Hae, Baqburloq nymrma khoer smrtif Miqyaer zafkale-awr nae lavnaq le-euq nar, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, mirtsaq khoertav 40 nan jawr-awr nae, mq khoertav ghofdav ler-awr nae 10 nan pyeuflar-euq nar, yawshawr saflar shaevka lef-awr nae, hae, mirkhanq doeni jawr-eu tiq ghaq tiqjeq dawq ngaeq dawq bav tmr-eu khoer uiqlar taq-awr nae jawr-eu yawshawr saflar zafkale-awr nae, aqyawfmaf dawq bav bavlar ngae, dawq maqngaeq haw-eu jeq, maqghovshaw haw-eu jeq ngaeqlar-awr ghovshaw lar-awr nae, yawqghaq navluf nuima tiqgar gmq lar, tiqgar taer jawr uiqlar-awr nae, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr lar-aq, hae, iqnan tsaq de heu de. Khoerngae nan Miqyaer yarkhaq dar-awr nae dawq ngaeq dawq bav bipav ir-euq iqnan-aq, beqdeq gordeq arnan, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr nae ghofdaef lar-euq nar 50 nan byanlar-euq. Teumirnae, Baqburloq nymr gorma-anr yarkhaq dar-euq khoer-aq, aqdui-anr aqkaqzaq-anr guiqlanq bi keuvle ni Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer aqyawf ghawqshaq gaqnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nuima larghov pan-awr nae yawshawr saflar hageuf-awq. Haeq heu-aq, Baqburloq nymr gorma teu-aq Miqyaer yarkhaq dar-euq mae. Aerkhawf, mirkhanqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf yawshawr saflar shaevka lef le laer aqyawf dawq biftaq-euq mae. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuvzaq 7 lafkhoer, Miqyaer aer-eu, Dzawq, aqdui irka-awr aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqbi ghovshaw nyani bipyeuf ir-eu gharduq, khoergar aqyawfmaf-euq dawqbav-anr lavbanq lavlanr naeq kar-euq. Arlawq, teumirnae mirtsaq khoertav dawq ngaeq dawqbav arpar artanr jeq nae-euq javlar-euq mae. Haeq heugar nae Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq-euq mae. Dawq teu tiqjeq-anr nae tsawrhaq tiq ghaq-anr nae oe-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer, aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bishar pov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer ardanq bae ngae nae tsawrhaq bijawr ghawq-anr nae aqkaqzaq-aq haeq heugar ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr bijawr-eu laer tsaqtsov taq nga. Aqmeq. Nar, haeq heugar heulof-aer Miqyaer nae aertaq-euq maqbi pyeuflar-eu laer, Baqburloq nymr gorma tsov-eu deuq lavtsoeq-eu laer laejae nga. Haeq khoer-aq, tsawrhaqzaq taef-aer maqngeur, naef saqdaq-anr nae oe-eu nuinoeq khoer anrler-awr nae aqyawfmaf mr-eu mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Khoermirnae, mirtsaq khoertav doeni jawrbyan jir-awr nae, arlawq, haeq, aqdui mirtsaq khoertav tiq uqshoe aer-eu lof-aer 195 mirkhanq, arlawq, dawq ngaeq dawq bav-aq, 6500-anr nae 7000 dawq ngaeq dawq bav jav nga laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu maqcawq ni pyeuf ir-awr, aerkhawf aqyawf ha-euq garma yawqha Miqyaer-anr povlar-euq mae. Ngar yawzaq-anr ngae, aqli nymr-aq, tsawrhaq aqda dalar mae, arlawq, miqzaq sheuq-awr nae, aerkhawf yawzaq-anr ngae, nyiq khof smr khof hawr-eu oeq khof ngaq khof khawf jaq ardov ghaq, aqmuiq muiq ma laer-a. Pov-eu jeq, caevzaf-awr pov-eu jeq muiq ma laer. Nar, aqmuiq ir taef-a. Nar, aqyawfnyaf caevzaf ir mae. Caevzaf ir nar, gui-a, tiq-eu nae tser keuv ngar gui ma. Tiq-eu nae tser keuv nar, aqyawfnyaf tiqkawv lof caevzaf-euq beu, caevzaf nar, tiqgar nae tiqgar caevzaf-euq beu. Nar, tiq nyiq tser gui keuv nar, le-awr nae, aqli-or, garjawr nga lawr nawr beu, aqda nawr maqmuiq nya nga laer aer lar jeq nawq. Aqjeq mirnae maqmuiq nya ngar nawq-anr povmawr ngae keuvni laer nar, aqcawq tov maqmuiq aqcawq, pov jawr nae taef-aer hawr povmawr lar-eu beu nawr, tiqpov taef dawrcoeq lar-euq sur, nawr maqmuiq nya nga lar le. Nar teumirnae, nymr pov jawr-aq, aqyawfnyaf marnymr pov muiq nya lar ma aer nae bi caevzaf nae, nar, gui maqtiv nyiq zmr nar, aqyawfnyaf uqshoe lof-aer khawf, laer aqmuiq muiq muiq lar gar caevzaf ma nar, tiqgar nae nar tiqgar caev paq caev paq-aer, ngar myavnuiv nuiv taeq khawf ngaq naqbawr nae mawrlar-eu beu khoer-aq, garjawr-a laer siqlar-eu beu. Nar aerkhawf nymr pov-aq, muiq nya lar mirnae aqyawf nae nya mirnae, aqgar jawr-eu maqsiq nya-eu janrgeuf le. Aqgar jawr le-eu, aqgar jawr le-eu, tiqpov pov shaq nya gar laer aqyawfnyaf muiq muiq jawr mya. Nar aerkhawf maqpov mawr geuf. Miqyaer aqdui aqgeu gar jawr-a laer maqsiq nya-eu maqngeur. Maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu khawf, Miqyaer siqnya mae, mawrluf mae. Aerkhawf Miqyaer aryamq bif-aq, Miqyaer-aq aqmuiq muiq nya nga arlawq. Ngaq lawr teunav nar maqkawr nga, dawrcoeni pawv laer maqoe nga. Aqyawf aryamq bif-awr nae aqdui jir nuima bi danlar-eu laer. Nar, aqyawfnyaf beu bi pov mawr-awq tiqkhaeq jawr nar, arlawq. Nar, laer hawmawr ler ngae ja. Haesher nawq-anr povpov-aer bishaq-euq laer par-aer lar nga jeq. Ngaq-anr povpov-aer bishaq le. Maqpov mawr nyani aqyawfnyaf zawr caev zaf nya-eu mirnae lawr. Nar khoer nymr pov-aer, aqda-awq nawr caev zaf ler-awq. Caev zaf ler-awq. Caev zaf ler ma. Caev zaf ler nar, povlar mya. Pov mawr nya. Aqgar pov ler laer siqnya ma. Sanqbof uqmov, saeqnawv uqmov, paerkhanq uqmov, ngar khoernav nar tir-a laer noeq jeq-a khoer-a. Haeq heu mae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr pov. Miqyaer-aq, arbawr-anr lafkhoer jawr paq laer noeq nar arbawr uqduq tanq. Khaqlo lafkhoer jawr jeq nga nar khaqlo-anr uqduq tanq. Bala lafkhoer jawr jeq nga arlawq, haeq gar haw ngae arbar laer laer mawr lar nga, bala uqduq tanq. Nanrma yawghanr yawghae, nantsar yawkhav mirnae nanrma uqduq tanq. Mawrner uqduq tanq-eu deuq jawr. Arlawr uqduq tanq-eu deuq jawr. De, yawqjeq navluf Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr povpov-aer jawr, mirtsaq khoertav zanr heu-aq, artanr armyaer dziq-eu zanr dovlar taq. Nar, aqyawfnyaf povpov pov-awr nae povdaev-awr nae, pov ngaer-aq le, pov ngaer nar, muiq muiq mae nar larghov aqpanq-awr nae irdov laer ghae-a nar ngaq nae laer bi pov mawr lar-eu laer uqtsoeq tsoeq nae, haer, arnyaf povpov jawr-eu, haer, aqda-eu gar jawr mya laer lar nae, heu laer pov mawr laer, pov mawr shawr, pov mawr shawr, nganyaf arnav nya nga laer par-aer jeq. Yawnyaf teu ngaq nae oeqtsoeq tsoeq-aer nae bisiq bigaq-awr nae bi pov mawr-eu maqbaw ni-a lawq. Haeq ngar narhaq nya. Nawr Miqyaer-anr pov mawr le laq? Maqngeur nar Miqyaer nae nawq-anr pov mawr laf laq? Miqyaer nae aqdui-anr pov mawr le-aq? Aqmeq. Aqdui Miqyaer jawrgar maqle nya-eu khawf, Miqyaer aqdui jawrgar oe-aq. Mirtsaq khoertav jav-eu zanr yawqzanr navluf, tsawrhaq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer pyeuflar-eu laer laejae-aq. Kalizaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu ghaq tsawrhaq pyeufle-awr nae aqdui-anr sheuqmaeq naeqle-aq. Aqmeq. Nar teumirnae, khoerjeq Miqyaer aqdui-anr aqyawf-anr bi pov mawr mawf-aq, aqyawf kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae aqjox ghae Miqyaer le laer panmaeq naeqlaf, boeqboeq luvluv-anr bae-euq ghaq jawr nga laer nuima lafkhoer bi noeq ler. Nar, aqdui-euq zaqsiq nuisiq haeq teu tsawrhaqzaq nuima lafkhoer saflar lafkhoer-aq Miqyaer jawr nga, Miqyaer jawr mae laer zaqsiq nuisiq khoer maeqluf aqyawf ha-anr. Nar, aerkhawf yawlaeq aqjeq nga maqngeur jeq-anr povpov jawr mirnae laeq-eu taef-a. Teumirnae aqdui ya toeqmaeq-a. Miqyaer nawq-eu zaqsiq nuisiq nawq-anr maeqluf-eu lof-aer Miqyaer aqdui jawr mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu zirga dzanrga, arlawq, ประวัติศาสตร์ tsawrhaq-eu zirga dzanrga hawngae-aq, Miqyaer-aq aqdir daef-awr jawr nga, Miqyaer-aq daefluf jawrluf ma laer bisiq bimawr naeqlaf mae. Teu-aq kharngeur jeq-anr zmq-awr nae teunav nar maqmaq lar, teunav nar maqsiq lar, jawr nga laer siqlar mae. Yawmuiq par hawngae tiqjawr, aerkhawf aqjox ghae nga laer teunav nar maqsiq lar-eu mirnae, Miqyaer aqjeq nga byacaevni panmaeq naeqlaf-eu maqbi noeqlaeq paq-aer aqjox panmaeq naeqlaf-eu nga aernar, yaerbof yaerdawq nae, yaerbof yawoer, yaerbof yawshuif, arlawq dawqtawvluf, 66 pur, dawqma sarjax yawoer 39 pur, dawqma sarjax yawshuif 27 pur zmq-awr nae, Miqyaer-aq heulof ghae Miqyaer ma laer panmaeq naeqlaf-eu uqtaf, nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali Aqda Miqyaer daefmaeq daefmawr naeqle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, haeq Baqburloq nymrma teu, nymrgawrma teu-aq, Miqyaer jaqmyawf-anr pov laer laejae. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur ya povmawr-eu tsawrhaq aqdir daefluf-eu Miqyaer-anr povmawr-euq mirnae, nuima maqpar huiq-eu ma. Aqdui dawqpae taq-eu maqtsaq-eu jeq khoer maqpar taq-ir ma. Aqdui Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer khoer, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bidov lar-eu laer lawhawr nga laer noeqmawr kar-eu. Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 2 lafkhoer-aq, yawshawr saflar zafkale mae. Yawshawr saflar zafkale-awr nae yawqghaq navluf khoertav uqduq-anr miqdzaq dofle-awr nae, nar khoergar yamawr yagaq-eu tsawrhaq deuq-or, hawr-ba aqcawq mirkhanq, 20 30 mirkhanq-anr nae lar-eu tsawrhaq khoerdeuq, khoer teudeuq-aq, aqghoer, aqdui-euq dawq ngaeqluf nya teu-aq aqjox ngaeq nya la. Tiqghaq nav nav-aer jirbaq dawryaef nga, jirbaq dawryaef-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv, Beqtuvluv nae aernaeq jirbaq dawryaef-eu maqngeur-a. Yawshawr Saflar Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer shaev ka lef-eu mae laer haeq heu tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 16 hawr, 16 nae 18-aer keuvni, haeq heu iqnan de, haeq heu arnan mae. Beqdeqgordeq arnan, Yawshawr Saflar Miqyaer mirtsaq khoertav shaev ka lef-eu arnan arlawq. Tiq nyiq smr, aerkhawf garkawv heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yorhirlav nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvlar ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq mavmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Aqmeq. Teumirnae heu nga, Miqyaer Baqburloq nymrgorma-anr yarkhaq dar-eu khoer-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae yawqjeuq yawqca navluf-anr aqyawf-euq saflar shaevdav lef-eu gharduq aqyawf yarkhaq dar-eu mae laer arlawq. Teumirnae ardanq bae-eu jeq dzawgeuf-eu jeq-aq, nuima huiqnar arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawqpaeq taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq pyeuf-ir nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq garma, tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqmeq. Tiqpov par aer ma. Miqyaer-euq garma, tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. De, teumirnae mqtav mirkhanq-anr le-eu garma nyiq kanr danr taef-a. Miqyaer-euq garma hawr-eu tsawrhaqzaq-euq garma. Uqduq tanq-eu zanr nyiq jeq jav taef-a. Miqyaer nae bae-euq uqduq tanq-eu zanr hawr-eu tsawrhaq nae bae-euq uqduq tanq-eu zanr. Nar uqduq duqlar ngae-aq, tsawrhaq nae bae-euq khoer-aq, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Yawqhar yawqha dawqpaeq taq-eu mirnae, nuima huiq-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer-euq garma taef-aer Miqyaer jawrgar lekeuv nya-euq mae arlawq. Hae Baqburloq nymr garkawv tafler-awr nae de, tsawrhaq-euq gharduq-aq, mqtav-euq larghov, maqngeur nar Miqyaer-euq larghov, arlawq, Miqyaer-euq jawrduq-anr jawrler-eu. Aerkhawf Miqyaer hawngae aqjeq laer aermawf-a laer, yawbanq yawlanr, yawkeuq yawsov, haeq teu mirtsaq-euq uqduq tanq-eu zanr mae. Yawbanq yawlanr, yawkeuq yawsov. Zanr deuq-anr de, mirtsaq khoertav uqduq tanq-eu zanr deuq-anr hawngae tiqjawr, aqjeq jeq jav la? Mirtsaq-euq uqduq tanq-eu zanr deuq laer sher. Ardanq bae ngae lawnmr-aq, Ya've Miqyaer mqbae mir baebae-awr nae Aqdaq hawr-eu Erbav bae-euq mae arlawq. Teumirnae Kalizaq arlawq, yaerbof yawoer nar Yurdav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq iqnan keuvni yaerbof yawoer-anr janluf-a siq. Hawr-eu aqdui Kalizaq nar, Miqyaer tiqghaq taef-aer mqbae mir baebae-eu daefluf-eu Miqyaer tiqghaq taef-aer nga laer smr tif Miqyaer-a laer aqdui jan-eu. Nar, aerkhawf khoergar nae bae jeuqle uvle nar, nyiq zanr tiq zanr aqjeq nga aernar, zanr oer nga. Zanr oer deuq-aq aqjeq-anr lawrla, cuqsanr mirsanr lawr-eu mae. Teu aqgeu gar nae baelar nga. Arbawr khoerbawr arsiq taqdzaq laer aer-eu khoer dzaq mae. Arbawr nae dovle-eu arlawr khoer. Teumirnae mirtsaq khoertav zanr oer yawqzanr navluf de, Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr, baetaq-eu jeq-eu yawsanr, yawsanr maqdir nar Miqyaer-aq, aerkhawf naef saqdaq nae, naef sanqpaq nae tsaqgeuf-awr nae uqduq tanq-ir-euq zanr uqduq tanqluf-eu taef mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf zanr oer teu-aq, arlawq, cuqsanr mirsanr arbawr, khaqlo nanrma bala jeqzaq-anr uqduq tanq-eu zanr pyeuf mae. Narhaq teu zanr nae nar aqjeq zanr dovlar nga aernar Hindu. Hindu nar aqyawfmaf aer-aq yawqghaq navluf Miqyaer mae jeq. Nawr khawf Miqyaer, ngar khawf Miqyaer, yawqghaq navluf Miqyaer mae jeq. Aerkhawf artiv beugar taef-a jeq haeq laer jan nga. Aqyawfmaf aer-eu, aqyawfmaf-euq tsawrhaq de, tiqpar lam ghaq tiqtanr juir ghaq dzaeqni jawr-eu khoer, aqyawfmaf-euq Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq tsawrhaq myav maqtser myaq le jeq. Teumirnae, yawqjeq navluf Miqyaer mae, artiv beugar taef-a laer khoerjeq jan nga. Nar, teugar nae, Hindu nae nar paershuir dovle nga lawr. Miqyaer ardzaeq-aer jawr ma-iq, teu khawf Miqyaer mae jeq baoq maqanr nga ma-iq, Miqyaer maqngeur nga ma-iq laer par pyeuf-ir nga. ตรงกันข้าม arlawq, Miqyaer maqjawr-a laer. Par jawr law hawrkhawf gardanr maqtsoeq-a, aqdui-anr maqtaf laer khoerjeq-aer arlawq. Haeq nar iqnan zanrshuif dovlar nga arlawq. Zanrshuif teu, zanrkeuq keuq-eu zanr mae. Zanrkeuq keuq-eu zanr teu mae. Baqburloq nymr gawrma tsov-euq Miqyaer-aq jawr mae laer jan gar nae, Miqyaer teulof-aer maqngeur-eu, teughaq-anr maqngeur-eu, aqdui noeqdov mrdov-awr nae uqduq tanq ma laer. Teumirnae, haeq heu tsawrhaq-euq garma heu-aq yawjeq majeq taef-a. Mirtsaq khoertav เป็นพันเป็นหมื่นศาสนา ความเชื่อ arlawq, artanr armyaer uqduq tanq-eu jeq jav. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq garma-aq, tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer tiqpov paq-aer sheq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr saflar daef-eu jeq, ngaq-anr maqghoe nar, Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Aqmeq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ya toeqmaeq-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 11 deuvzaq 4 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoernar, aqyawfmaf aer-eu, aqdui mirtsaq-euq khoertav doeni maqya jawr ghawq maqya jawr byav-eu gharduq lar-awq. Aqduimaf meuq tiq meuq teq-awr, mq-anr tuv-eu nymr gorma tiq nymr tsov-awr, aqdui-euq tsawrmyanr dovni mr kar-eu. Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 1 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer maqtsov-eu lawnmr-aq, nymr tsov-eu tsawrhaq nae mr-euq gar yawqngaef mae. Ya've Miqyaer maqlof pir-eu lawnmr-aq, meuq-anr lof pir-eu tsawrhaq maqyufkhav ni lof-eu khawf yawqngaef mae. Yawqha dawqpae taq-awr nae mr-aq, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqngaef pyeuf mae, gardanr maqtsoeq-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae de. Teumirnae haeq garma nyiq kanr danr-eu haeq heu nga. Tiq kanr nga lar mar-iq, Baqburloq nymr gorma, Miqyaer jawrgar le-eu laer laejae-eu garma. Hawr-eu nyiq kanr tiq kanr aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq garma. Arlawq, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur bi oe-awr nae garma lawdzmr tsofsaev naeqlaf-euq arlawq. Teumirnae aqjeq-a laer, Miqyaer-euq garma-aq, tsawrhaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq mae arlawq. Arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Aqdui Baqburloq nymr gorma-anr nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq javlar aernar, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq ya pyeuflar-eu mae laer aer sheq. Aqmeq. De, Miqyaer aqjeq laer noeqtaq laf? Miqyaer aqjeq laer noeqtaq laf laer aernar, Miqyaer mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq-euq parloq parlaer hawmawr-eu jeq nga arlawq, tsawrhaqzaq-anr taef ngae nae. Heujeq-eu ca heugar jawr-ir, heujeq-eu ca heugar jawr-ir laer, Miqyaer nae noeqmawr taq-awr nae aertaq-euq khoer, aerlaw hawrkhawf, tsawrhaqzaq yawqha-euq nuikhanr geuf-awr nae khoerlof-aer maqjanr laer, Baqburloq nymr gorma tsov-eu laer laejae saef-euq khoer, aqjeq-a laer, dzawgeuf-eu jeq tif, nuima huiq nar arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Nyiq, dawqpae taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq mrpyeuf nya-eu mae. Smr, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Oe, Miqyaer-euq garma, tsawrhaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Ngaq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq ya pyeuflar-eu mae. Pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Baqburloq nymr gorma tsov-eu khoerdeuq maqlav tsoeq nya. De, Miqyaer nawq-eu daefzir, nawq-eu zawqjir, nawq-eu zaq, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu khaqdzerzaq, nawq-anr siqnya-eu aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer povmawr nae taqlav tsoeq. Pyaeq-awr nae bimr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr nymq-mr maqpyaeq nar, nawr ya nar, nawr narlar nar yapyaeq mae. Arlawq, Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq yamr mae. Maqngeur nar nawr lawr, Miqyaer nawq-anr kurlaf laq, Miqyaer gar mr, Miqyaer dawqdzaw, khoergar jawr, heujeq mr laer kurlaf laq. Yonaq lof-aer taqghae. Yonaq Nirdanqbeq meuq-anr maqmaeq-ir mawf-aq, Miqyaer aqyawf-anr kur-eu khawf, khoermirnae aqyawf caevbyov laer caev-eu khoer, tiqkhaeq caevbyov mae. Caevbyov-eu teu-aq, lafov ir-eu taef-a. Aqjox lafov ir nga aernar, mirtsaq-anr nae ircuf ir-anr, ircuf nae nar khoerjeq lawq-anr ir-anr, lawq-anr nae ir nar ircuf ga anr ghae-awr, ircuf ga anr ghae nar, ngaqshaq uqma ga anr ghae-aq. Miqyaer-anr caev-eu teu-aq, tsawqtoeq-anr ir-eu taef-a laer sher. De, Miqyaer-anr taq caev, Miqyaer-anr taq caev. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq, Miqyaer-euq arpyar yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, Yonaq aqjeq-a, uqma lafkhoer, ngaqshaq uqma lafkhoer smq nan smq mir jawr-eu nar, Nirdanqbeq meuq-eu iqmalavshav landzer bimymr dzaeler-awr nae, guiqlanq dawqmaeq ler ngae-aq, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer aryamq nyiq pov tiqpov bif-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, Miqyaer nae aertaq-eu jeq khoer yawawq-aer bipyeuf lar le laq? Maqngeur nar, shaq-awr nae taef-aer bipyeuf lar le laq? Yawkawr-aer bipyeuf lar le laq? Maqngeur nar, daq-awr nae taef-aer bipyeuf lar le laq laer, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr taq lavtsoeq, Miqyaer-euq nuinoeq-anr taqpeuq, Miqyaer-euq bawqtov-anr taqmeur. Aqmeq. Arsaq saqlar ngae-aq, mirtsaq khoertav tsawrjeuq tsawrca jawrbyan jir-awr nae iqnan-aq, 195 mirkhanq laer sawv ngaq, kharcuiv-eu arlawq. Teumirnae, Miqyaer aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar-euq mae. Teumirnae pyeuflar-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Tiqdzerdzaq-anr nar arlawq, Sanqpaq-euq huiq-eu khaerdawq laer aer-eu, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae, 18-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jiflar-awr aer-eu, Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr bifnaeq-eu dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf mrcaw ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jan. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu nga, Miqyaer jawrghawq ghae aer-eu-aq, iqnan Miqyaer jawrghawq ghae-awq laer paraer-eu jeq pyeuf-a. Aqjeq ghae jawrghawq-eu, jawrghawq taq-eu deuq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer. Aqmeq. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq aqyawf nae sarjax aertaq-eu jeq-aq, yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tiqkawv lof-aer mr kar-eu. Iqnan haeq mirtsaq khoertav-euq dawq ngaeq dawq bav deuq de. Mirtsaq khoertav 6500-anr nae 7000 jeq dawq dzaeqni-euq jav nga laer aer-eu mae. Arlawq, Taiq mirkhanq-anr lof nga laer-aq, 74 jeq dawq ngaeq nga jeq. Maq mirkhanq-anr 111 jeq dawq, Laf mirkhanq-anr 86 jeq dawq, Lafbuiq mirkhanq-anr 302 jeq dawq, Vietnam mirkhanq-anr 54 jeq dawq. Haeq yaerbof-anr aerkeuv lef ngae, yaerbof yurdov ghaq-euq dawqtawvluf, arlawq, yaerbof yawoer yawshuif 698 jeq dawq. Yaerbof yawshuif taef-aer yurdov taq-euq 1548 jeq dawq. Tiqpav nav deuq taef-aer yurdov taq-euq 1138 jeq dawq. Yurdov luf-eu 2617 jeq dawq. Nar, haeq yaerbof maqjav-eu yurdov paq ghae-eu 3969 jeq dawq jav nga siq jeq. Teumirnae, de aqduimaf de, Miqyaer nawq-anr kur nar ir-awq. De, khoerjeq heugar jawr-eu deuq Miqyaer bijawr-eu khoerkeuvni jawr-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr nae, aerkhawf aryamq tsaqlar-awr nae, khoergar ya ir nga, heujeq ya mr nga laer aernar, tiq ghaq-iq zaqkhav bigeuf ni maqnyaef taeq taq. Aqmeq. Iqnar, ir-awr nae Miqyaer gar mr-ir, laqkhaq caer guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni ir mae laer yawduq baw nar bi ir mawf mir-a. Miqyaer nawq-anr aqgar sheuqghae nga laer khoergar ir-awr nae Miqyaer gar mr-ir-awq. Aqdui khoerlof mr ngae tiqjawr, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq yapyeuf lar mae, yabyan lar mae. Haeqpanq maeq-eu sanqbof deuvma 7 deuvzaq 9 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Khoernar, ngar hawghae ngae, hawsher, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-eu tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr-euq ma. Aqyawfmaf tsawrjeuq tsawrca, arjeuq arca, tsawrhaq hawr-eu dawqngaeq dawqbav yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae lartaq-euq mae. Aqyawfmaf pyurdeuqni ghae-eu paerkhanq paermanr dm-awr, aqlaf-anr dar-awr uqpyaq baf-awr nae, nuirmanq hawr-eu yawrzaq-euq maeqshi yawfluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, heu-aq, mqtav mirkhanq-anr arsaq saqlar ngae nan-euq garkawv, Miqyaer nae ghaqkhaer Yorhaq-anr panmaeq naeqlaf nga de. Arsaq saqlar ngae-aq, yawqjeuq yawqca navluf, arlawq, uqshoe 6700 tanr jeq-eu tsawrjeuq laer aer-eu khoer lawr, yawqjeuq yawqca navluf aer beu, tsawrhaq yawqjeq navluf-eu tsawrhaq laer aer beu, dawqngaeq dawqbav yawqjeq navluf laer aer beu. Khoermirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui Aqkaqzaq khawf, ngaq mirkhanq-anr shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaqzaq deuq khawf, haeq heugar mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca naeq-aer tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae, Miqyaer-euq yawrzaq-anr, Miqyaer-euq nuirmanq manqma maeqshi awbyav-awr nae uqduq yatanq ma. Aqmeq. Haeq teumirnae, Baqburloq nymr gorma nae dzawgeuf-eu jeq yawkawr kawr-aer tiqpov ir ma. Ardanq bae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. Nyiq jeq tiqjeq, dawqpaeq taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf yawdoer jeq pyeuf ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq garma-aq, tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf nya de. Baqburloq nymr gorma iqnan keuvni aqduimaf-anr maeqluf-a siq. Miqyaer garkawv heukawv zmq-awr nae maeqluf-a siq. Nawr aqgeu tiv-anr jawrluf le. Baqburloq nymr gorma tsov-eu tsawrhaq-euq nuima aqgeu dzerdzaq-anr nae tiqjeqpaq anrluf le laq, zaftaq-eu jeq javluf le laq. Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrmyanr muiqni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawq, yarkhaq dar-eu jeq maqngeur-eu, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq guiqlanq yawdzanr zanya ni, Miqyaer-euq maeqshi lar-awq. Haeqnymr myavnuiv nuiv taeq-awr uqduq tanqmov-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Haeq mrshawq ngamaf tiqkawv lof-aer Baqburloq nymr gorma tsov-euq garkawv-anr tafler-awr nae, heumyav jeq dzawgeuf-eu ma. Yawqjeq navluf maqtaf law hawr khawf, yawqjeq navluf maqnoeqtaq nya law hawr khawf, Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf tiqghaq kharcuiv tiqjeq-aq, garkawv heukawv-anr zmq-awr nae nawr maeqnaeq laf mawf mae laer jan ma. Teumirnae Aqda-or, mrshawq, nawq-euq dawq yagaq ngae tiqjawr, nuima maqya piqtaeq, kawqlanr maqya ghanr ni, nuinanq nuiyu anrlar-awr, nuima pan-awr nae, nawr maeq-eu dawq-anr narhaq geuf-awr nae, noeqpov noeqpar, daefpov daefpar-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, nawq-euq tsawrmyanr muiqni, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, arsaq saqlar ngae-aq, mrpoeq lafsawq zani, ngaq ha ardanq baepaer nyani cawba naeqlaf siq. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr shaevdav lef-awr nae, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawq-euq dawq nae lafkhoer nae lafnyir keuvni-euq Aqda-or, kharcuiv-eu tiqjeq-aq, nuima taqbi huiq naeqlaf. Nuinanq nuiyu bi anrlar. Yawqha yawqha dawqpae taqbi taq naeqlaf. Nawq-anr dawqpae bi taqlar. Yawqha-euq myavpyawq narmaer jav, yawqha-euq tsawrmyanr muiqni maqngeur-eu. Nawq-euq myavpyawq narmaer jav, nawq-euq tsawrmyanr muiqni taq. Tsawrhaq-euq garma-anr maqngeur-eu, nawq-euq garma-anr. Yawqha-euq nuinoeq aqcawq-euq dawq-anr maqngeur-eu, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq-euq nuinoeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsawrhaq pyeuflar nyani cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr bif-awr nae, nawq nae cawq bi cawq lar nya lawr. Nawq nae cawqcawq-eu gharduq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuima zifdan ni ghae-eu jeq zanya ni, yawqgar yawq maqngeur, yawqjeq yawq maqngeur, garma yawqkanr yawq maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae zanya ni, nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawq. Nawq-eu sharpov-eu tsawrhaq-anr nawr panmaeq naeqlaf. Panmaeq-awr nae nawr daefluf-eu baoq heu ghawqshaq gaq-eu Miqyaer ma laer bisiq nya lawq. Nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr nawq-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni shaevdav naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nae mrshawq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu yawqha ghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr zaqluf de. Tiqkawv lof-aer Baqburloq nymrgor ma tsov-euq tsawrhaq deuq-anr nae aqdui dzawgeuf-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer mrpoeq lafsawq zani yawdaef daef kar-eu laer kurcawq ma. Miqyaer jaceuq ma. Arlawr guiqlanq ma.